Ia bahkan melemparkan sandalnya, hanya untuk mengusir suara ini. Suara serangga yang terus berbunyi di kamarnya membuatnya kesal. Namun anehnya, meski sudah kehilangan sebelah sandalnya, suara itu tetap tidak hilang. Ia pun mulai mencari sumber suara tersebut. Hingga akhirnya, ia terkejut saat menyadari suara itu berasal dari perut kucingnya. Khawatir kucingnya telah memakan serangga, ia mencoba membalik tubuh kucing itu, berharap sesuatu keluar. Namun tidak ada hasil. Tak menyerah, ia bahkan memberikan banyak cemilan dan makanan, berharap serangga itu akan keluar saat kucingnya buang air. Namun setelah semua makanan itu habis, ia baru menyadari, ternyata suara itu berasal dari bawah tempat tidur. Dan di saat yang sama, kucing itu justru segera menjauh, seolah tahu sesuatu akan terjadi.